Bore da. Ar ôl y gwasanaeth, mae yna cwrdd efo'r diaconiaid, os gwelwch yn dda, yn syth ar ôl y gwasanaeth, ac wrth gwrs panad yn y neuadd wedyn hefyd. Mae bethau yn mynd ymlaen ar y taflen, jyst i wneud yn siŵr newid o dyddiadau, bydd noson cyrru, 7 Chwefror, fel ar y taflen yma, ac bydd cyfunded dwyrain Morganw Cwrdd Chwarter yr 31 Ionawr, nos Fercher. Ac cofiwch cwrs, dechreuodd y cwrs dydd Llun diwetha, a pob bythefnos bydd y cwrs yma fel un hwb trwy Cymru. Mae'n podlediad pob nos, dod allan pob nos Fercher, ac astudiaeth Beiblaidd yn mynd ymlaen bore dydd Mawrth ym Porthcawl hefyd. Ac dydd Sul nesaf, fi sy'n arwain yr Oedfa. A dyn ni'n mynd i gael y casgliad rwan, os gwelwch yn dda. Fi sy'n arwain yr Oedfa, fydde dde? Ie, jyst yn allan. Ie, fe sy'n dysgu Gymraeg? Kids. Fe sy'n cyhoeddi ydi? Yr oed, gwneud? Mae'n fi wedi mynd mas yma. Ie. Allan ar gerdded lawr. Beth o'n camera, rhwng y lawr, achos mae'n ffyrddus. Neu fi'n mynd yn y A ti'n ti sy'n gwybod, e? sy'n gwybod, ie. Sy'n bod, i gochtrwyn drwy'r amser dy hwnna? Lewin sy'n... Lewin y drwy'n ticlan di fewn y drwy'n ni. Tiwch i'ch trwy? Fi ffili wythus ma... Nerth ydi fel. Fel, yn tynnu nhw mas, y llai. Wys ti ar y Zoom, da chi? Mwyn bod nhw wedi eich chi'n gweithio ar Zoom. Moment, siw'n o'r yn capel, ni wedi capel pan nhw. Na, dwi'n mynd gwrs na wedi. Wys ar Zoom. Gweithio ar Zoom. Na, mae capel. Gynnes Belly. A dwi'n arall, dwi'n gwybod. Bore da. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi unwaith eto. Wel, da ni'n parhau gyda'n thema o gymod. Ac yfory, mae hi yn ddiwrnod Martin Luther King Jr. O, dwi'n reit. Mi fydda i nes ymlaen yn sôn ychydig am dano. Ond beth am ni gychwyn gyda gweddi wedi ysgrifennu gan Martin Luther King Jr. Oes ni'n bisgydio'n chocolate o chi'n dweud? Chi atab drwy dweud yr hyn sydd mewn llythrenau bras. Cydryd tablet. Yn fan hyn. Ydw, cynnig tablet. Ddew holl bresennol. Gelwais ni fod mewn perthynas a'n gilydd. Wrth i ni ddod yn hyd, una ni mewn ysbryd a gwybod. Rwyt ti'n addo dy fendith, lle bynnag bydd 2 neu 3 yn dod ynghyd. Yn ein cymunedau, rydym yn bobl wahanol. Wrth i ni ddod ynghyd, boed i ni adlewyrchu delwedd Duw. Deiwn o amrywiol leoliadau
o ganol diwylliannau gwahanol. Cliw ni o ddiw a phlethan lleisia yn un gan o addoliad. Agor ein calona i brofi grym dy ysbryd, fel y byddom eofn ni fyw fel un teulu ar ein holl amrywiadau. Una ni ynghyd arglwydd, wrth i ni weddio mewn ffydd. Amen. Mae gadwch i ni droi at yn hemyn gyntaf, sef ym rhif 429. 429. Addfwynaf frenin, dynol a dwyfol un, rhyfeddod nef ei hun yn ddyn ac yn ddiw, tragwyddol air yn ef, creuwr yn gnawd i wef, yma yn plygu lawr a golchi ein traed. 429. Efengyl Matthew, penod 6, adnodau 5 i 15, dysgeidiaeth arweddu. A phan fyddwch yn gweddio, peidiwch y bod fel y rhagrithwyr,
oherwydd y maent hwy'n hoffi gweddio ar ei sefyll yn y synagogau ac ar gonglau'r rheolydd mwyn cael ei gweld gan eraill. Yn wir, rwy'n dweud wrthych y mae ei gwobr ganddynt eisoes. Ond pan fyddi di'n gweddio, dos i mewn i ystafell ac wedi cael dy ddrws gweddia ar dy dad sydd yn y dirgel, a bydd dy dad sydd yn gweld yn y dirgel yn dy wobrwyo. Ac wrth weddio, peidiwch â phentyrru geiriau fel y mae'r cenhedloedd yn gwneud. Y maent hwy'n tybied y cant ei gwrando am ei hamleiriau. Peidiwch felly a bod yn debyg iddynt, oherwydd y mae eich tad yn gwybod cyn i chwi ofyn iddo beth yw eich anghenion. Felly, gweddiwch chwi fel hyn. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwnelau'r dywyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Dyrwn ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein troseddau fel yr ym ni wedi maddau i rhai y droseddodd yn ein herbyn. A phaid yn dwy ni brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg. Oherwydd, os maddaiwch i eraill a'i camweddau, bydd eich tad nefol hefyd yn maddau i chwi. Ond os na fyddaiwch i eraill a'i camweddau, ni fydd eich tad chwaith yn maddau eich camweddau chwi. Diolch o galon am y darlleniad yna. Ydych chi'n ei barhau yn yn haddoliad drwy ganu am yr hif 268. 268. O'r hod efendith nefol dad a'r holl genhedloedd byd, i ddifar ofnau ym mhob gwlad sy'n tarfu hedd o hyd. Rhag dial gwyllt rhag dyfais dyn, mewn cariad cadw ni, a dyro i ni'r ffydd a lun wrth dy gyfiawnder di, ac yn y blaen 268.
Cawn gyfle yn awr i ymdawelu ac i ddod ger bron yr arglwydd mewn gweddi. Gan bod ni yn cofio dydd Martin Luther King Jr, mae'r detholiad yn weddia yma yn weddia o Sul Cyfiawnder hiliol gan cytun. Ydych ni weddio felly. Dduw yr holl greadigaeth, deiwn ac addolwn di. Rydyn ni yn deulu ynghyd yng nghrwymyn yr ysbryd glân. Holl amrywiaethad y deulu ar y ddaear, mi wyddon ni ein bod yn un yno ti. Ein profiadau gwahanol. Yr un yw ein gobaith am gyfiawnder, yr un yw ein deheuad am heddwch. Ac felly arglwydd yn dydrigaredd, gwrando weddiad y blant. Gweddiwn am heddwch, ym mhob cartref a chymdeithas, ym mhob stryd a thref, ym mhob dinas a gwlad ar draws y gwledydd a'r cyfandiroedd. Gweddiwn am iachad, rhag heintiau'n cymunedau, cafiwn am bawb sy'n dioddaf, pob un arglwydd sy'n ei chael ein anodd y bore yma. Am rhai sydd adra ar eu heilwydydd eu hunan, am eraill mewn cartrefi nyrsio, am y rhai sydd mewn ysbytai. Ond mi ddiolchwn ni am Iesu, y meddyg da, a'i esiampl ef. Ac am bob gwaith ymchwil sy'n ceisio meddygaeth newydd yn ein byd. Arglwydd yn dydrigaredd gwrando weddiad y blant. Gweddiwn am gyfiawnder, cofiwn arglwydd am y gorthrymedig yn ein byd, efodd i hawlio tegwch. Cofiwn am y tlodion ledled ddaear, heb unrhyw gyflogaeth yn ei cymuned. Meddyliwn am y digartref, y sawl sydd yn byw ar y stryd, y sawl sy'n cysgodi mewn canolfanna i'r digartref, yr anghofedig ym mhob ardal. Yn gweddion hefyd arglwydd ar ei bawb gael modd i ffynnu, a byw bywydau ystyrlon a dedwydd yn llawen ei gwedd ac yn llwyddiannus ei byd. I'r alw'n dros y ffoduriaid sy'n dianc rhag rhyfel cartref, yn dianc rhag unrhyw ryfel yn ein byd ni, a'r gwrthodedig, oherwydd bod eraill yn fydder i'w cri. Arglwydd yn dydrigaredd, gwrando weddia dy blant. Ymdawelwn yn awr arglwydd i gyflwyno yn gweddia personol i ti, ac i wrando arna ti yn y tywelwch.
Gweddiwn am arweiniad o Dduw, bod i ti'n hysbrydoli i sefyll dros yr hyn sy'n wir ac yn gyfiawn. Grymusan lleisia anhanog i fod yn llais i'r dilais yn byd ni. A bod yn ei deimlo y ddylanwad ym mhob gwedd o'n bywyda. Gyna bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Ond ysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn yr wyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, rele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd, dyro i ni heddiw ein bare bynyddio, a maddau ni ein dyledio, fel y maddeiwn unau ein dyledwyr, ac na ac y drwg, yn eistedd o'r siw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gydwch i ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu am yr rhif 816. 816. Cofia'r newynog nefol dad, filiynau lles gath Rhys deis dad, sy'n llusgo byw yng nghysgod bedd ac angain rhythu yn ei gwedd. Ac yn y blaen, 816.
Wrth sôn am undod yn yn byd ni, un o'r caneuon fydda i yn troi ata fo o hyd ydy byd o heddwch, neu yn Saesneg World in Union. Yn gwrs da chi wedi clywed y gan honno, ond flwyddyn diwetha, fe wnaed fersiwn Cymraeg newydd gyda Tristan, Hir Griffiths a Sian Coffi. Ac o'n i'n meddwl lle ni'n gwrando ar y geiriau yma sydd yn gofyn gofyn am undod rhwng cenhedloedd a'i gilydd. Dim ots beth yw ei lliw croen neu cefndir. Ac felly nawn ni wrando ar y gan hon. Mae hi'n gan hynny o boblogaidd, da ni gyd yn gyfarwydd â hi a geiriau John Penry yma wrth gwrs. Mae cor Godre'r Aran yn ei chanu hi yn ogystal ar y geiriau hynny. Ond ia byd o heddwch ynde, lle mae pobl
yn rhoi gwahaniaethau heibio ac yn uno a'i gilydd mewn undod perffaith. Mae fori yn ddiwrnod Martin Luther King Jr. Un a roddodd ei fywyd i ddod â heddwch ag undod. Oedd o'n fab i Gweinidog y Bedyddwyr Americanaidd ac roedd Martin Luther King Jr. yn un o arweinwyr hawliau sifil amlycaf yn yr Unol Daleithiau yn doedd. Ac fe ddefnyddiodd o dillad i drais y protestiadau hynny mwyn codi ei lais dros hawliau bobl ddu yn America. Roedd Martin Luther King ei hun wedi gael ei ysbrydoli gan Mahatma Gandhi. Ond fe arweiniodd o nifer o brotestiadau heddychlon a'r pwyslais ar yr heddychlon o'n fan'na. Gan gynnwys boicot bws Montgomery yn 1955 a protestiadau heddychlon yn Alabama yn 1963. Ac y flwyddyn pan droddodd o'i araith enwog ei freuddwyd I have a dream ynde. Mae gen i freuddwyd I have a dream ger cofeb Lincoln. Ond fe arweiniodd o'i waith at ddeddf hawliau sifil 1964, ddeddf hawliau pleidleisio yn 1965. Ac da ni'n gwybod hefyd bod wedi ennill yn dydan y wobr heddwch Nobel yn 1964. Felly yna ni wrando ar clip bychan o'i araith o I have a dream yn awr. Even though we face the difficulties of today and tomorrow, I still have a dream. Yeah. It is a dream deeply rooted in the American dream. I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident that all men are created equal. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, the sons of former slaves and the sons of former slave owners will they be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream. Clip bychan yn fan'na o I have a dream. Mi wnaethon ni ddarllen y gynharach yn do o Matthew 6 ac mae Iesu'n yn atgoffa ni sut i fynd ati i weddio. Mae'n siŵr mai hon ydy'r weddi cyntaf un eithaf chi ddysgu pan fyddech chi'n blant. A'r adnodau yn fan hyn i ganolbwyntio arnyn nhw 14 a 15 oherwydd os mae ddiwch chi eraill eich camwedda bydd eich tad nefol hefyd yn madda i chwi. Wrth i'w raidd mae'r weddi yn llawn doethineb lle mae maddeiant yn dydy yn gongl fain i'r weddi yma. Pan weddiwch, mae'n deud dwedwch fel hyn ein tad yn y nefoedd sancteiddiau'r denw. Maddai ni ein dyledion fel y maddeiwn innau un dyledwyr ynde. Pan o'n i yn ogyn bach yn mynd i ysgol Sul ac i ysgol yr Hendra pan o'n i yn ysgol gynradd yr Hendra. Ysgwyn ni os o'n i'n gwybod be oedd y geiriau hynny'n ei olygu. Mae'r geiriau hyn yn atgoffa nid yn unig i geisio maddeiant a mynd effygyn yn hunan,
ond i estyn y gras hwnnw i eraill hefyd. Mae maddeuant yng ngweddi'r arglwydd yn weithred ddwyochrog, yn dydy, yn weithred ddwyochrog. Y cyfnewid dwyfol sy'n mynd tu hwnt i ddealltwriaeth dynol. Mae'r weddi nid yn unig yn herio ni yn unig nid i dderbyn maddeuant, ond i'w ymgorfforio. Gan adael i ras a thrigaredd o'r lifo yn bywydau ni. Wrth fedda i eraill, rydyn ni'n rhyddhau beichiad dicder, gan rhyddhau yn hunan o'r cadwyni hynny sydd yn clymu ni. Yn yr oedfa o fawl oedd gennym ni ym Porthcawl nos Sul diwethaf. Mewn ni yn sôn am ddiffyg cymod fel gwifra wedi danglo. Dwi'n gwybod os gynnach chi wifra wedi tanglo adra. Felly bod yna un neu ddau yn fan hyn hefyd. Ond wrth gwrs, pam gynnach chi wifra wedi danglo ac wedi clymu yn un, beth sy'n digwydd i'r gwifra hynny? Maen nhw'n mynd yn boeth, dydy. Maen nhw'n mynd yn boeth. Ac wrth gwrs, adag yna, mae tana yn cychwyn hefyd, wrth gwrs. Mae diffyg heddwch, mae trais, mae casineb, fel y gwifra hynny wedi clymu, dydy, yn poethi bethau. A'r cam cyntaf mae rhaid i ni fynd ato a gwneud ydy i ddatgymalu'r clymau hynny. Fel bod y gwifra yn oeri. A fod pethau'n gweithio fel y dyliau nhw fod. Ond nid dyna oedd Martin Luther King yn trio i wneud yn ei protestiadau di-drais. Yn datgymalu, yn datglymu y clyma hynny. Mewn byd sydd yn aml mewn anghitgord, mae gweddi'r arglwydd yn galw i fod yn genhadon cymod. A gadwch i ni gymryd y geiriau hyn o faddeuant i'n calon ni gan ganiatáu iddo drwsio y perthnasau toredig a chreu cymuned sy'n adlewyrchu cariad dwyfol ydyn ni'n ei geisio. Yng nghyd-destun Martin Luther King heddiw, fe'n gelwir i gofio etifeddiaeth barhaus dyn a ymgorfforodd egwyroddion cariad, cyfiawnder a chymod yn ei fywyd o. Ac fe ddeallio Dr King nad rhinwedd personol yn unig oedd maddeuant, ond grym trawsnewidiol a llai wella clwyfau cymdeithasol dwfn. Mae'r llwybr at gymod yn dechrau gyda maddeuant yn dydy. Parodrwydd i ollwng gafael ar feichiau dicder a chasineb. Roedd Dr King a ysbrydolwyd gan ei ffydd Gristnogol a Christ Iesu ei hun yn enghraifft o bwer trawsnewidiol maddeuant yn wyneb anghyfiawnder a cadfyd. Anogodd ni gofleidio gweledigaeth lle gallai unigolion waith beth fo'i lliw croen ddod o hyd i dir cyffredin trwy faddeuant. Gan baratoi'r ffordd ar gyfer undod a dealltwriaeth. Ac felly, mae Mathew 6, 14-15 yn adleisia'r teimlad hwn gan bwysleisio bod yn perthynas â Duw yn gysylltiedig gan gallu i fadda i eraill. Ac wrth fadda, rydyn ni'n efelychu'r gras dwyfol a roddir i ni ac yn creu awyrgylch sy'n ffafriol i gymod. Trwy faddeuant rydyn ni'n torri'r cadwyni hynny
cadw i ni chwerw a chwerwder. Ganiatau i ni i hau hada wedyn o gariad a dealltwriaeth. Gadwch chi faddeuant felly fod yn gongolfaen yn ein bywydau ni, a boed ar lefel bersonol neu gymdeithasol. Wrth fadda yr ydyn ni'n cymryd rhan yn y gwaith achubol sy'n arwain at iachad, undod a dyfodol mwy disglair i bawb. Oherwydd os meddyliwch chi eraill ei camweddau, bydd eich tad hefyd yn madda i chwi, mwyn i enw. Amen. Gadwch i ni barhau ac i ganu yr emyn olaf sef 868. 868, Ior, gwna fi un offeryn dy hedd. Lle bo casineb do fath gariad di, a lle bod dagrau gad i'm ddod a gwen cyfannu'r holl raniadau boed i mi, ac yn y blaen 868.